Sadurunge titiang nglanturang purwakaning atur, lugrayang riin titiang ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Atur pemaksama titiang. Pinaka panglantur semeng. Titiang saking Sekaa Drama Agung Swastika Budaya. Gumine mangkin ayang lanturan sesolahan Drama Agung sane mamurda Kebo Cemeng. Kebo Cemeng. Kebo Cemeng. Ritatkala titiang nglanturang ayah-ayahan Drama Agung Kebo Cemeng. Para pamiarsa sareng sami. Wantah asapunika purwakaning atur. Mogi wastu. Sangkaning suécan Sang Hyang Ida Betara Betari sami. Ratu para pamiarsa sareng sami. Sapunika titiang saking Sekaa Drama Agung. Mangda sareng mangda. Raja besar Kenci, ibi sanja luas melali. Urat cawang likas kobong, tekan iwang papas i dadong. Likas coklak kues cupit, nas bongklak bebes kucit. Besar coklak melinggih jani ajak ke rumah sakit. Kenci kenying urat kobong, kaki ngeling baat ngandong, kobong nengkek pis nem, dadong ketek kenyem-kenyem. Duire sampun dadong ketek kenyem-kenyem. Kesamprangan gandeng dadong, tepuk tangan dong. Ketemen ngalih bata. Ketemen ngalih bata ngaba bias. Ketemen ngalih bata ngaba bias ke asrama. Tiang demen di Uma Kuta antusias nonton drama. Luar biasa. Sangkaning dukungan Iratu Ida Dané titiang puniki, suryan titiang, gustin titiang, titiang luar biasa niki sangat acungi jempol Iratu Ida Dané titiang sareng sami. Kayun ngajegang seni lan budaya drama gong. Kerjasama taler antuk BPNB lan DPRI Bali. Luar biasa. Antuk Ida Dané. Mangda Iratu sareng sami pawikan kawéntenan titiang, titiang mawasta I Wayan Gulik Asmara Diputra Mahapraja Diningrat Sepele Kete Dongge Teloman. Luar biasa. Wantah demen titiang ngliwat, titiang demen ngaturang ayah niki ring Ida Sesuunan, niki ring puseh, ring dalem, ring Balé Agung. Wantah demené misi sebet. Sebet titiang ngelah tasem nyama besik yén ngijeng adén mantan itu. Oh. Sing ada yang ngitung. Oh. Non cang antangan ini masyarakat ini di rumah itu. Oh. Oh, penonton itu sini. Ané bagus, mapunduh bagus-bagus. Ané bagus, mapunduh jak bagus-bagus. Ané jegég-jegég, mapunduh ajak jegég-jegég. Ané bocok-bocok nyebar. Adi nyebar né bocok-bocok. Wah, bocok né mapunduh, mat lek ati né, Bos. Bos sebaran kan caru. Artiné yén mapunduh né bocok-bocok, bocok buang. Aduh, suksma ring Ratu Ida Dané masyarakat Désa Adat Bunga Kuta. Kuta. Tepuk tangan, tepuk tangan. Atas ring inggih Ida Désa, Désa. Seluruh makejang. Satu-satunya désa ané nyak ngajegang seni budaya. Né kon désa satmaka contoh di Bali. Apa bin penyangro luar biasa. Luar biasa. Oh. Wow. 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 Mapunduh géng ini nih. Oh. Iya, ketua géng. Iya, ketua géng. Belum. Bin mani ganti adané nah. Dong adané belum. Hah? Biru dongker adané. Dongker batu jadi. Luar biasa. Nah, Désa Adat Bunga Kuta. Désa Adat Bunga Kuta. Kasarengin kerjasama, kasarengin antuk TVRI. TVRI Bali. Nomor satu bangsa. Nomor satu bangsa. Bin besik BPMB. Badan, Balai, Balai Pelestarian Nilai Budaya Provinsi Bali. Apa beda ini cuma dengan apa? Oh, iya. TVRI ini, TVRI. Oke, bulan November nih. Bulan November nih. Oke, tuh. Dari analog akan menjadi digital. Oh, TV analog dadi digital. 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 Mungkin model yang sendiri. Nah, jangan, Regi. Oh, dia jangan. Ketika sudah dia digital, digital, satu kelebihan namanya. Baik, oke. Gambar lebih jelas. Gambar lebih jelas. Oh, suara lebih jernih. Suara lebih jernih. Teknologi lebih canggih. Siaran lebih banyak. Nah. Berarti migrasi dari migrasi TV analog ke digital. Luar biasa, tepuk tangan, tepuk tangan. Jaga jalan. Iya. Beli nasi. Hah? Beli nasi. Iya. Ini dah jalan, Bang. Oh, dah jalan nih. Adi sing orang ini nasi. Dia aja mau ujan balas ini. Sandal pegat. Sandal pegat, beli nasi. Pasang situ. Beli nasi, Cang. Ya Allah. Baik, sana dagang nasi. Kéngkén to modél. Hah? Adi baik orang dagang nasi, Ci. Adi baik orang ci dagang nasi. Bu, Bu, beli nasi, Bu. Kenapa? Enggak, Cang, itu, Bu. Bu, beli nasi, Bu. Baik aja. Padahal cang lagi nasi kucok genep, Cang, Bang. Apa mau, Ci? Jukut misi, sambel misi. Wih. Wih, lengeh kontak wak beli nasi. Magenep, ah. Bé misi, jukut misi. Oh. Oh, baik, sana dagang nih. Oh, cang beli. Dua beli. Dua, cang beli. Bungkus, bungkus sih. Nasi ini nyampen, cokon sambel enak. Ini mau bungkus tuh pun sekarang. Engkén? Nasi nyampat kertas minyak mau batik. Lekat nasi. Aduh, Cito. Nasi nyangket kertas minyak mau batik, atengun nasi. Atengun lekat nasi. Sing bayi, sing makan, bos beli, makan. Sing pasang seduk, pasang ujan-ujan. Oh, angkala sandal ci. Seret, enggak, sandal. Oh, enggak. Ini cang sandal samping nih, gedein baik sandal, tukang sandal. Engkén tuh? Bu, beli tuh sandal saya, Bu, nggih, nggih, tuh, pilih tuh, dua cang, Pak. Meli sandal, sandal ci lengeh. Cang lén, cang meli sandal, pang kuda cang meli sandal. Cek sing kaén anu, cek inget lén, cek inget patuh sandalé, Bang. Bingung cang. Setiap cang meli sandal, sing taén, artiné cek sing taén. Kalau sandal, ada itu, Bang, aduh, kalau sandal. Adi sandal. Cang meli sandal. Sing taén patuh cang meli sandal. Bang, kena dagangé. Di sandal. Mesti patuh tuh. Yén patuh, yén sing patuh, yén sandal. Yén sandal jelas sing patuh. Yén patuh nyaluk sing idang. Pasti lén nanti. Oh, kanan ya kiri. Wah, ada lengah, cing, ngareng, lagi. Meli nasi magenep, Pak. Ini nak pelestarian budaya. Oh. Ini apa namanya, pariwisata global. Kemarin yang penting kan kurang aktif ini COVID deh. Beklo ya pandemi. Kawan saya dan ini. Wis. Hah? Rekomendasi itu. Susu karo. Oh. Thank you. Peter and Thomas. How are you? How are you? Fine, fine. Ya, harus aja. How are you? Fine, fine. Becik-becik orang. Baik, baik. Oh, baik-baik. Thank you for coming, for watching our performance. This the traditional drama. Drama gong. Apa? Ngomong apa? Suksma. Nah, nah, nah. Mantap. Mantap. Eh, manis ayo, ajak, kamu. Umah Yuna. Gila udang deh. Malu. Keluarkan kemaluanmu. Malu, keluarkan kemaluan. Biar saudara cie. Ayo, Ino. Ngiring itu anak aku. Oh. Buat tiba-tibanan jangan kurang ajar. Oh. Sing ijo pait mengkilit. Tidak bangun ini. Tidak. Ini sudah tadi. Lén kaji, mengkaji sing cocok. Oh. Ya, jalan ini. Jadi gini. Oh, ya. Yang ngiring itu anaknya Kong Pait, tidak lagi. Ayo, Kong. Oke, jalan. Bapak, ini. Ini jalan. Oh, oh. sampunang ngemimik titiang. Nggih. Karo dagang kelambitan. Pamarekan ajak dadua kiwa tengen. Nyaman ci. Nyaman titiang. I Bonto. I Bonto. Lacur sengkala tu nyaman titiang. Uling pidan titiang ajak mamarekan driki ring puri. Sengkala tu. Wih. Bos parekan ngarep cai. Nyaman ci sengsara dadi nengil. Eh, nak kéngkén nyaman ci. Anak ulung di semua baung. Anak ulung di semua baung. Iya, anak tabrakan. Nyaman ci tabrakan. Tabrakan, anak tabrakan. Wih, nyaman tabrakan. Menjadi dia ya. Anak opname di rumah sakit. Bos opname nyaman di rumah sakit. Nggih, yén mau tabrakan pasti ada matatu, ada matatu, ada meranan. Wénten. Pijat. Wénten keled. Iya, Pak. Di selangkan pané. Abdi. Keled abdi. Di selangkan pané. Iya, yang penting matatu. Nah, dia melas karo. Mau penting matatu bisa bisa ketemu. Tapi bedik. Entutné nang dadi jalan anu. Nggih, Tu. Pedalem titiang, I Bonto. Entutné nang dadi jalan. Nggih. Bukan milokan nyamané. Nang manyama ajak dadua satwaluya apa adané. Sepet. Pun, pun bareng-bareng. Titiang ngeloké. Takin giginé titiang apa. Kemudian takin gigi yang ngeloké. Mangkin sami pang wénten jinah. Méweh idep, idepé kadi mangkin. Bedik-bedik pipis, bedik-bedik pipis. Nika ampun anggénang titiang sempet, kena titiang I Bonto di rumah, anak sakit di rumah sakit nika. Kena titiang ampun yo angen kén ipun. Anak di rumah sakit Gianyar. Masih sekitar ngopi kan? Dan kita kan melajinan. Aturan saji, aturan apa? Ngawak-ngawak, dong sampun ya kénten puniki Sang Hyang Sedana. Wénten yén atu mapica yén amuniki Palungguh Cokor I Déwa pinaka tedung jagat mapica jinah 2 tali rupiah anggén titiang napi. Ni Ratu 5 tali lecek. Oh, niki madaging niki tuh. Iya. Oh, iya. Niki, Pak. Besok ngelalakan mesiram malu. Nggih. Palungguh Cokor I Déwa jagi ke rumah sakit. Nggih. Mesiram. Wah, liu né. Yén sing kéto carané sing bakat pipis. Oh. Eh, mabatis. Mabatis. Eh, batis sini mabatis. Sakit, sakit. Adi ni enggak nyok. Eh, iya, nih sakit. Itu batisnya. Masa batis nih sakit ini gitu. Sakit. Sakit. Oh, iya, iya. Oh, kita baru benar. Nah, benar. Oh. Nén hati ini. Yes. Liu, Bang. Liu. Ya, kerja sama ya. Asal ngenot wis sakité ilang. Ini mula mata bis iki. Asal ada pipis, prajani binal iki. Oke. Tadi kéngkén carané. Dum. Hah? Dum. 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 Ané ngelah idé to nyén nah. Lah idé ci, lah idé. Cuci lah idé, tapi kan cang berat nih. Bisa enyok-enyok. Ci enyok-enyok, cang kan berpikir. Oh. Berpikir, cang. Jani kéngkén carané né ngedum. Nah, nah, ini nah. Bagi rata nah. Oh, bagi rata cukup main. Hitung, hitung. Hitung nah. Nah. Paling sing 2 juta. Dah. Eh, di ngedum ini mbok kéweh, cang. Kéweh padang wis kéweh ngedum. Berdalam ngedum tuh. Wah, kerja sama, kerja sama, kerja sama. Yang ini Pranoro tuh. Ini beli nih. Beli tuh. Hah? Dia sing main ini. Anggon es eh. Oh. Nih. Tuh kan besik. Tuh besik. Nih cang sik. 5 kali misi 10 kali. Asik. Badan to. Iki besik. Kidang di majalan kok. Kidang di majalan dalam. Dalam gitu. Oh, tidak ada, ada. Sakit, Alex. Kebat, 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 kebat. Ini nah. Topis gelanya belum ada dua. Nih, ada banyak-banyak salah kena tamu. Sakit dong. Banyak lah, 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 lah. Beli, beli, beli. Angon pis. Oh, apa ngon keping? Ayo usaha ciri pangan. Ya, boleh. Tawang pada lihat. Ratna Mangali. Ratna Mangali. Oh, ya, Bu. Inggih. Inggih, Ratu. Boya ja titiang wénten manah andaman linggih angan palungguh Déwa. Jatiné punika anggén titiang mabonjakan sareng ipun Ibu. Mangda sida rena. Menawi wénten bebaos ketiga ring titiang. Ya. Tiang Ratu Nijang para kaluwe tamet ring ajeng sakadi mangkin, Bapak. Gelas kurmas. Asing-asing tah cainé jadah sing ada ngawe ring kayu. Ada né utang gelas. Wénten utusan Cokor Déwa ring déwék titiang, mangda prasida kerja tangkil. Wau sampun titiang kan wénten Cokor Déwa mangkin ring wénten napi inayang Cokor Déwa mangkin ring Sujatiné Mirip Paman Sunawan. Pantes rahina jani. Yén gumanti punika déwa canang Cokor Déwa ring titiang. Rasa betek tan padeda titiang. Déwa patut pamanianan di sana. Patut Cokor Déwa akulon-kulon. Oh, sapunika wau Cokor Déwa ngrereh calon Arda Dareswari. Jaga napi tatkala Cokor Déwa madeg nyakro. Tadi lagi-lagi. Widya Sastra Sudarma panika. Tunas saja Ida Sang Hyang Aji. Sawiréh pinaka sinari sajeroning. Ané pinih utama sing ada. Ingkang suka menawi pamegawé. Ulung mawicaksana, ulung maprawiran, luwih adi dina. Pramadya bisa lan Sampun sané bangun tunas titiang ring Cokor Déwa Petayunan. Mangkin indik kadi baos wau jagat duéné sampun malih Cokor Déwa wénten wacana napi-napi ring titiang. Punika wates swadarman titiang. Kaping kalih titiang lekad. Mundung panugrahan sebangan dolapan. Jani gelalakan. Sajaban punika cai dalam anak-anak yang. Sedurung Cokor Déwa lunga kadi mangkin, wantah kadi bersama lingsir. Déwasa puniki patut sampun Cokor Déwa mangkin. Tuanan iring mangkin. Wénten yang petugas sida matur piuning ring Ida Raja Dewata Dewata. Leluhur Cokor Déwa. Mugi diwastu mangkin Cokor Déwa. Wénten petugas Ida gelis prapta karya mangkin Cokor Déwa. Ada penerjemahan, nah. Ada.